Halo pemirsa, ketemu lagi Mas Komdut. Sekarang saya lagi mancing sendiri di Kalimalang. Oh iya, Kalimalang. Kalimalang ini sudah surut tuh. Kelihatannya udah waktunya ya. Saya sendirian aja. Oke, sampai nanti kita lanjut hari ini. Gimana nanti dapat gede-gede apa gimana? Oke, sampai nanti. Seperti biasa, umpan lumut saya beri ini. Mari Mas rasa degan sama itu sunlight. Mudah-mudahan hari ini haup-haup ikannya, oke? Tuh, ikannya sudah berkecamuk. Tuh. Sudah pada lapar semua. Kelihatannya udah lama nggak dipancingin nih. Oke, kita lanjut aja, oke? Seperti biasa juga saya pakai 2 stick. Ini tekek di pinggir-pinggir sini aja. Ini yang kerekan. Kita lemparin di tengah. Tuh. Kelihatannya airnya bagus nih. Oke, lanjut ya. Pemirsa. Strike pemirsa. Wih. Wah, pergi wapot rek. Mbok. Hah? Ternyata iwak sakarmu, saudara. Iwak kapal selam. Mbok. Gak kuat nari. Sebentar. Sebentar. Lu. Ini ukurannya nggak karu-karuan ini. Gini loh. Tanganku loh, lihat entah. Tanganku segini ya. Loh, dapat ikannya segini. Mbok. Lah iki iwak opong ini. Aduh, sakmono gede ini, saudara. Wes bukan target. Kita lepasin lagi aja, kasihan. Oke? Sakmono ini, saudara. Lu. Kedeplek sakmono ini. Wes pamit, Mbak. Pemirsa, kita pulang aja ya. Ini udah mau mendung peteng. Kelihatannya ada angin ribut ini. Tuh. Anginnya heboh sekali, ombaknya seperti laut ya. Tuh. Pada lari semua nih. Tuh. Wes tak pulang aja lah, lain kali aja. Oke. Sampai nanti, saudara. Dari Kalimalang, Gelaga Lamongan. Tuh pada lari semua. Pedusnya pada lari semua, ombaknya. Tuh. Pada lari semua, ada angin ribut. Wes ya, sampai nanti aja. Bye-bye.